ต่อซะนี่จะนะนั่นเลยนี่จะท่าปีนี้เลยตุ่มดากาวิสิตพุทธะอ๋อนี่ลิตุมปีนี้ APHLC เป็นเกวังอาเทเกละเฮโลดักla pangap along bang cuma dengan la pangap mula itu dia ke tapat adu tapat area lo dak kumannya tu karbiang long pen teng pinang e pulo amat cuma tu mangnya pulo la ke ni tum area lo apot dak cuma tu authority pen permission and it e long le pulo masih pula alam bang ke alam ke doi ko bang chula give and take policy ke claim hot ni liga chinia teng ke give and take ke claim hot la Assam chief minister la pen ke Meghalaya chief minister tum ching wai lo give and take ajha ke tum Karbi Anglong pen ta Jaintia district aphan pidet nang po la pen Jaintia district pen ta Assam tum la ta hala tum mai Karbi Anglong po ta pe Assam tum enang po Assam tu bang en lo hala Barni Hat Khanapara Jograbat beti hala tu bang en lo Assam tu bang setal la ta Karbi Anglong hala ta Aprang hud Karbi Amri Karbi tu marecho area lo hala bang Des Dumrah area bang lo hala ta Karbi Anglong lo amanon ke Assam dum cerai det lo Kamrup district along si Papiludun Chok lo Kamrup district Kamrup metropolitan district along ba itu ngai pupu hala data Kangbulo la penda ka bangta ko anlo ne ka hodai itum sini dunde la ka chini ne pena jok sinon ke chokche ka che bohong ie ke dulu cuma si sini lo hala tu mang je than et lo na an ge tum area lo pu amadak itum Karbi Anglong pena bangke itum lai ho area ke bang apan piat lo pu than tu the det ko an lo ma ge pi da than the det non an ta chini ne det la pena jok si non ka che bohong lo eni ge pu ta jok si cuma apan piat lo pu ante la ge Meghalaya pen si hadak theng pile edam ji pu sta jat pu sita Meghalaya pen permission pata enang po la pen jong si Meghalaya atum ta dak nang pi po sonte itum hanang pi po sonte hala cuma dum ta itum pen si pata ta enang po la pula alam bange setan non bange la puali la block 1 block 2 area an ke cuma atum bang itum hanang e pia bange aware kom hala give and take policy along seta ituma council Karbi Anglong autonomous council dum ta chikroy dun det lo la salam la pot si non kenang dia bangke Karbi Anglong autonomous council atum la ko an lo makipidun la so area bang di market det nangi amat som det ni an ke chini pon ke Karbi atum tan ke itum la so long leke Meghalaya pan piat lo tam ho pon ke chini po piat lo pulo tan den ke ka chikur marja kam avelo hadak dobo matunge Meghalaya pen le patta ta en na jata klem na hal tunge atik chetia reng tu me muchot je da bangge ada bangge patta ke long da joy tu muchot ji me ni da Karbi Anglong e patta ke long e sumpi la potsi la so lama bangge ke kinang sot ke la give and take policy along ko ano ma ki pidun tang la so a area bang peklang dak ni non la hele boundary demarcate dat ni non la hele hala thing pia rong na chor la pulo la sila thing pia rong na ke puthak ta than thing pia rong ki ge itum ka chinia tenge Himanto Biswa Sharma la pen tuliram rong hang tum si ki air kom la bangge la tum ko son lo ni sita jong si give and take policy along Meghalaya phan pidun edlo pulante alang litung ko pi si hadaki edam nai ma edam tame Meghalaya pen permission ender na alang non bang permission and eder lo la tuliram rong hang si edam ret pu si pu ke koi ge KSA tum han si ke koi ro kom ako jong si Karbi Anglong along le pidun delang pulo dang te Assam police force tum people dudun clip oh kalang lo jong si police tum a jurisdiction ave derlo kalang Assam police tum ke claim a jurisdiction ave derlo la si la tum bang ke non bang ke long le boundary puthak ke la tum che dan dun nelo
hala polis tu bang Cini. Chini. La sino no bangke police tum le dono, la pen social organization le dono, la tum bangke property, personal property ke raidun. La puson se ke plan chon. Kalang na. Ako ba Assam police ke aja ko velu lage kahodai tanga area ke lage. Meghalaya police si kam nang claim bomb po la si chuili tungidam langker cham yang hala. Skap po dimili tungidam. Hala ka Assam police tum ta ki pu si po hapu ke dam rinon dei non ke po si ki pu ke ante. Assam police tum mga Cini piat lo pu. Da than thedet la pu ya lam mange. Council tu man than thedet ko an si ki pitang lo ma. La si la than serak nai ako thang wak be pitang lo po ante hadak lo jad leki edam pusita lagi Meghalaya pensi permission enang alang litu kache bohong ya pan kaye chok ya pan tribal la tung bong apa je chok ya kam ke claim la bang ke chok che pik lo la tribal la tung bong che bohong lo te la ke alle ke long ne ke bong go sena pen Bihar sena tu men lo tribal dum che bohong po un anje bohong po la tu mange vote ki pihut prat jam po angala bongo sena Bihar sena tung ke i vet si vote pi vet po ang hala tum hello aning ke hang apan kumar apan maga pe hai kang tum la bongo sena Bihar sena tum hala si hai po ang hala hai lo te hala bongo sena Bihar sena tum ke PGR VGR pen ta eviction da claim ke lo thang da claim ke lo sakurian da hala tum ban non ke che plang bom ateng si LP school master ka do anta bongali Bihari tum han si pilap bom po la pu ya kamang ke claim je lage itum karbia tum hai ke lange karbia MSC Karbia CM, Karbia EM, Karbia MLA, Karbia MP. Seta latunge bongo sena Bihar sena a vote pensi ke hai ke di. La si latunga binonge bongo sena Bihar sena tum a MLA, MP, CM, EM, MLC lo latunge sabuya. Ange la hello non tribal dom bang kapache bohong ra la bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng election ke chepe hai ji. La ke claim dia fansi la tribal dong bong kapache bohong akang claim ber